Bueno, señores, pues en esta ocasión nos dirigimos hacia la casa de un cliente. Pues al parecer él dice que encendió su sistema de calefacción el otro día para ver si encendía, si estaba todo bien para este invierno que se nos aproxima, pero al parecer dice que solo hace ruido y no enciende la llama. Entonces me dirijo hacia allá para ver qué encontramos y para ver si le damos una solución a ese sistema. Podría ser algo interesante. Quédense hasta el final del video si quieren ver el problema que podemos encontrar, y también no olviden suscribirse y darle like a los videos. Muchas gracias. Bueno, señores, pues aquí estamos ya en la locación. Vamos a entrar aquí al basement para ver qué encontramos. Vamos a tocar el timbre. Hola. Hola. Vengo a chequear la calefacción. Oh, ok, está bien. ¿Sabe que me puede mostrar dónde está el termostato? De aquí arriba está en la sala. Ok. Este, ok. Ok, aquí está el termostato. Vamos a poner a 80 para que la temperatura aquí dice que está a 75. Poner ahí. Ahora mira el basement. Bueno, señores, pues aquí estamos ya en el basement. Vamos a encender esta luz a ver si sirve. Oh, bien sirve. Me imagino que el primer piso dice que es este. Ok. Quiero ver si es cierto. Ok, sí, este es el primer piso. Vamos a abrirla. A ver qué encontramos. Ahorita los switches los tiene bajados. Ahorita regresamos. Al parecer estas cosas son nuevas. Bueno, no nuevas, pero se ve que no son tan viejas. Vamos a encenderla a ver qué es lo que hace. Pareciera que no tiene electricidad. Vamos a revisar que tenga electricidad. Sí tiene, pero como el switch hay que siempre ponerle. Hay que ponerle tape siempre. Lo vamos a bajar primero. Y le vamos a poner tape. Lo detiene. Vamos a ver si es suficiente.
Vamos a ver qué es lo que hace. Encendió el inducer motor, el motor inductor. Después se tiene que cerrar. Si se fijaron, solo encendió el motor inductor y no pasó más nada. A ver si los puedo. Pues vamos a ver qué hace esto. Ahorita encendió esto. Tiene que cerrar el pressure switch y después tiene que encender algo rojo ahí y no encendió. Si ven ese palito que está ahí, tenía que haber encendido, ponerse rojito, pero al parecer no lo está haciendo. Y ahí paró. Hoy va a intentarlo otra vez. No lo está haciendo, pues. Parece que sale gas. Pienso que eso está malo. Vamos a tratar de encenderlo con fuego, así manualmente, porque veo que no está haciendo nada. Creo que va a tratar otra vez. Vamos a intentar. Si ven, lo hice manualmente, ahí se encendió, pero de otra forma no enciende. Entonces eso me indica que es se llama igniter, el que hace la chispa aquí, ese blanquito que ven ahí. Pues ya sabemos cuál es el problema. Vamos a ver si ordenamos la parte y lo eso es lo que está haciendo la unidad. El filtro también necesita cambiado, por lo que puedo ver. Está bastante sucio. Sobrecalentando. Vamos a quitar el filtro. Esta instalación está malísima. Si ven, está agarrando el retorno, es del basement y solo está succionando aquí por el del basement. Pero el problema que tenemos es este cosito que no está funcionando.
Este es el coso de fuego que nos está dando el problema. Vamos a... Esto no se puede tocar. Si ven eso blanco que está ahí, posiblemente esté quemado. Les voy a enseñar cómo revisar esto, si está bueno o no. Vamos a poner su medidor de energía en continuidad o L. Y vamos a poner los dos en uno a cada lado. Si ven, dice OL, no hay continuidad. Tendría que darme un valor ahí como de 47 ohms o 80, algo así creo, pero me está dando OL. Ok. De la otra forma que podemos hacer esta prueba es poniendo nuestras dos puntas aquí y encender la unidad y ver si nos va a dar ahí, si nos da los 120 voltios ahí, es porque no nos está dando el voltaje. Sí, 120, ¿ven? ¿Sí ven? Si le metemos fuego con esto, sí, o sea, este está mal, porque ya vimos que nos da los 120 voltios aquí, y si lo encendemos con esto, sí nos da. Ya van a ver, ahorita les muestro. Lo vamos a hacer manualmente. Ahora voy a reintentar otra vez. Ahorita lo vamos a hacer manualmente porque este está mal. ¿Sí ven? Ahí encendió. Ese está dañado. Necesitamos poner uno nuevo, pero no tengo ninguno ahorita. Voy a ordenarlo, voy a ir a la Supply House a comprar uno y voy a hacer otro video sobre esto, parte 2, ok. Regreso con ustedes en un par de días.